Ya. Masuk YouTube ya ini? Hah? Masuk YouTube. Iya, Kak. Kita dikasih waktu jam 5, kita stop. Ya. Jam 5 kita stop. Terima kasih. Panjang video tu. Masuk YouTube bagian.